Khoroksa Tiprasa takhuk bisik tham romwi thongaro klaijak kaisa hamya bemar bai manjakmani bagwi. Chukya chaya nukhungni bagwi naijakmaya kaham khe sak. Belaino chukya nukhung, belaino chaya nukhung. Takhuk Somendro Debbarma, kami Ambasa bwkhasteni Horimongol VC ni bisingo khopjak Horimongol VC kami. Tini kokti salo amtwi koktwma khwnalaino, amtwi koktwma saimanlaino, bono thangwi muithukung mairum rok riwi jesuk chubai da kwlangmano hinwi bini nogo phai sokphaikha tini 47 YTF Tipra Mothani sikla bedek Youth Tipra Federation ni adong song phaiwi chubachu ri kwlang thangkha mairum tei muichukungrokni. Tei koimung narwkkha chini bisingtwi khai hasteni kha gwnang lukurokni thani bono jesuk chubai ri da mano, yaphar ri da mano hinwi koimung narwkkha hasteni lukurokni thani bono chubanani bagwi. Kuno bo tini chino oro kisa somoyo je chwngno somoi riphaimani bagwi. Hwnkhe chwng oro phaiwi haya nukha Somendro bo takhuk bo dirgo din 3 bosor dhori bini sori chaya wngma bai chwng belai belai bono khairogwi tini bono chwng chubachu kisa chini Tipra Mothani YTF ni hoite chwng bono chubachu riphaio. Hwnkhe bono chwng tabuk je yakchuktwi riphaikha chakumra rok, o alu rok, hwnkhe mairum rok, phantok rok ri riphaikha, hwnkhe bini sori chaya, bini bihik bo haino sori hamya, buma bo randi joga, chubalai maya, ma chaya, ma nungya, doctor thana bo rang puisa kwrwi, doctor thangnaio, rang puisa kwrwi, chubanai kwrwi, sorkar tongbo kwrwi suk, luku bo, parani luku rok waisa waini bono chubai naikha, haibo bini sori hamya kho, hwnkhe teibo jara nai tongnai takhuk bukhuk rokno chini Tripura hasteni borokno koi hormung abono. Jehetu omo hai sori chaya takhuk chwng, chwng bahai khe chubachu rilai mano abono jotono koio. Jara khatung khairokjagwi bono chubakha hwnkhe belai belai hamnai hinwi ang jotono koi horo.